Нӕ горӕты ранӕй-рӕтты агъуыстыты къултыл фенӕн ис пъанотӕ. Нӕ исӕн къорды рагӕй цымыдис кодтой. Пъанно у нывкӕнынады хуызтӕй сӕ иу, кӕцы ӕвдыст цӕуы декоративон хуызы, арӕхдӕр арӕзт цӕуы скульптурӕ элементтӕй агъуыстыты къултыл кӕнӕ царыл, барельеф, керамикӕ, лепкӕ пайдагӕнгӕйӕ. Интерьермӕ гӕсгӕ хорз рафидауын кӕнынц агъуысты ӕддаг бакаст. Цымыдисон у паннойы равзӕрсты истори дӕр. Рагон Греци ӕмӕ Римы арӕх пайда кодтой аивады ацы хуызӕй. Барӕсугъд-иу кодтой сӕ кувӕндӕттӕ ӕмӕ хъӕздгуыты хӕдзӕртты къултӕ. Нывкӕнынады уыцы хуызӕй райдыдтой пайда кӕнын Византийы паддзахады дӕр, стӕй та Ныгуылӕн Европӕйы. Рагондӕр пъаннотӕ керамикӕйӕ хауынц ӕртыккӕгӕм ӕнусмӕ нӕ дуджы агъоммӕ эрӕмӕ. Фӕлӕ фыццаг пъаннотӕ ссардӕуыд лӕгӕтты, дурӕй къултыл ӕвдыст цыдысты цӕрӕгойтӕ ӕмӕ ӕрдзы нывтӕ. Фӕстӕдӕр пъаннотӕ райдыдтой аразын дурӕй, мозаикӕйӕ, лепкӕйӕ ӕмӕ венециаг штукатуркӕйӕ. Паннойы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ арӕх пайдагонд цыдысты советон дуджы дӕр. Советон Цӕдисы паннойы хуызтӕ апарахат сты 1932 азты зынгӕ нывгӕнӕг, мозаикӕтыл чи куыста, ахӕм гоймаг Владимир Фроловы фӕрцы. Йӕ хъӕппӕрисӕй горӕт Мӕскуыйы вокзалтӕй сӕ иуы ӕддаг хуызыл мозаикӕйӕ арӕзт ӕрцыдысты Советон Цӕдисы гербтӕй дыууӕ. Уыцы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ парахатгонд ӕрцыд Советон Цӕдисы горӕтты нываивады ацы хуыз. Хуссар Ирыстоны дӕр пъанно фӕзынд советон дуджы. Советон Цӕдисы идеологимӕ гӕсгӕ пъаннотӕ пропагандӕ кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр профессийыл хӕст адӕмы, фӕллойгӕнӕг адӕмы куыст. Ӕвдыст сыл цыдысты космонавттӕ, ахуыргӕндтӕ, пионертӕ ӕмӕ спортсментӕ дӕр. Ӕвдӕм азты мозаикӕтӕ фӕзындысты скъолатӕ ӕмӕ училищеты агъуыстытыл, скверты къултыл, арӕзт ӕрцыдысты заводтӕ, цыран уагътой смальта ӕмӕ мозаикӕ. Ахӕм паннотӕ ис Анахарсисы номыл Централон библиотекӕ, профцӕдисы ӕмӕ Александр Пушкины номыл скверы къултыл дӕр. Ирон нывгӕнӕг уыди, фӕлӕ гуырджийӕ ӕрбассыдысты. Мӕ уыдон сарӕзтой. Мӕ фыд хайад нӕ райста уыцы куысты мидӕг. Сӕгджы цыдӕр деталтӕм сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис бынӕттон сӕрджытӕм, ӕмӕ цыдӕртӕ ивд ӕрцыдис, мӕ фыд ӕвзӕр фыст бакодта. Нывгӕнӕгӕн йӕхи хъуыды мӕ йӕ куыд раргом кодта, уый йӕхимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ джынӕри хъуамӕ ныууагътаид цыдӕр истори, афтӕ хъуамӕ цыдӕр аннотаци уыдаид йӕ ӕвзӕр куысты тыххӕй. Алкӕцы адӕймаг дӕр йӕхирдыгон райхалджын ис. Бирӕ куыстытӕ мах сарӕзтам. Ӕндӕр зӕгъоны куыд цыди, мӕнӕ библиотекӕйы къулы Кӕй сарӕзтой Цъаритъашвилитӕ. Мӕ деттаджы Къостайы Мӕ Къоста Къоста нӕу, мӕ афтӕ сдаргъдӕттӕ сарӕзта. Мӕ къахт у, кӕдӕй искуы ӕз къахын кодтон, пахӕлыдтам темӕ. Вокруг несколько миниатюр, отображающих различные сферы человеческих достижений: сельское хозяйство, медицина, покорение космоса. Направление соцреализм. Соцреализм. Ма хайбентун соцреализм не фала у декоративун ғаза маҷ хостар шидис билама била ранқата кыст кыстота. То есть там офтасисам общий труд труд. И каку хажарод куд кыстой офта же шахтёр эттер силуэттер ма ахам ну юли мекуси санад офта труд я тематика я тематика. Оенже материал таршдис вердохам такуд керамика этте дар ҷис хайтама мозаика от смешанный техника ҷис. Соростой керамический цех, нацинҷодис надар қормжинот хишоделерцин одисого хоснеоди фала сабун кодисофтия соростой. Ма хабундаре алчидаров дисен вала софпрофекул соростой имьяке пано керамический пано. Офтамо мана вечниягундар офте врсогов заджинан. Вечниягундар хавдун проекти арасту ма бирама бира кыстатасын бозодис фала сезахл абхазандар бирала сухт кыстата балавар кутуй ройдог яг гицел форматай керамический это кыстата офта иштер мана монументальный панота абун рыс захлдар на Украина захлдар бозодиста. Эм азофта кемама кашордайт веднуж хуздar quttaj tasarrufdayt bergem efendi dis mefedimeder istikustata men kudayt festagmama festagvastema jirta nisvertaz fitjog kurs felt kuttun jejiqa mahor qutagmama nefsita vertama adam sermet ahor kefay vettam başetta kuttun bendur şemeydam keramika adartar kenemaşı quttak felaqa gogan mana fitjog hashtata fitjog zmestata 93 года фазион. Хаштираста жиамостескуйта босхдеста коцойтөнгелма. Вачиан авиш моштайдар нес хоста. Хабундар стия кыстата модандар керамический отделение фашисом энтешчинай фала нодортар кутто яйвад хахал уша куттак. Фала ин хабундар хом ис на ахоргенандуне кыстатай шолдар предмета. Мафед им болима, им горима, мамитата гивима. Сахар жинот кфесте Тбилиси академия дер бошдесте саростуй цех. Ма уш пану ядер шеди сарост. 73 год, 72 73. Бира панота мана я цех каши босах диум соростой издарҷи хоядисту нимо гиҷилиттан ам художественный школа хор куттун. Ма обундар Кӕимӕ куыстон, мӕнӕ Икъоты Коля дӕр йӕ куыстомӕ. Иу мозаик ӕвӕрдтон ӕз дӕр семӕ. Мӕ иу фондз куысты, монументалон куысты тарвыстой Уӕрӕсемӕ. Херын мӕ фыдӕн уыдис ноджы гыццылдӕр куыстытӕ, вазатӕ, хицауадӕн лӕвӕрттӕ, Абхазмӕ лӕвӕрттӕ. Тынг уникалон, абон кӕми нӕ зонын, тынг уникалон вазаджы уыдис симд, афтӕ рӕхыстимӕ, рӕхыстимӕ. Йӕ уӕлӕ афтӕ кафджыты хуызтӕ арӕзт иуылдӕр тымбыл. Мӕ кӕм ис, астӕккӕ нӕ зонын.